uYesu kumangcwaba aseJerusalem alunamuntu. Amandla wethu Thixo aswafumani kwenye into. Amandla abantwana bakaThixo asekufeni kwakho nasekufukeni kwakho. Izinyanya zethu zisemangcwabeni. Axhosa sethwitha basesemangcwabeni. Kodwa Yesu yena yedwa wakoyisa kufa yafika ngcwabeni ngosuku lwesithathu. Yolento Thixo singena kunqula abanye Thixo abangathanga bavuka emangcwabeni. You're the only God who deserves to be praised. I give you honor, my dear God. I give you honor. I surrender all unto you. In Jesus' name, amen. Mandibonise Mthatha uApostle Madikiza. Beyathanda ungathi mfundisi Madikiza akucuntsuki into. But by calling I am an apostle. By calling I am an apostle. I also serve in the prophetic office. Ubeyathanda ngathi mprofeti, ubeyathanda uthi mfundisi, ubeyathanda uthi mzalwana. Awuthi mzalwana, ubupostile bami abukho weak. Andinabupostile buweak. Onokuthi kumbrother ndilwe nawe. If you feel like calling me a brother, call me so. My anointing, uqobo endigqothwe ngalo nguThixo alinakususwa yindlela endibiza ngayo. The manner that you call me will never take my apostolic anointing away. So andigwajiswa ngabantu abandibiza ngendlela abathanda ngazo. But all I know, I am sent by God. Ungayithetha yokuthi ayithethayo kodwa uMadikiza ndiqinisekile uba ndithunywe nguThixo. And the reason yoba ndiqiniseke, andikhange ndibone i-opportunity ndiyomisa intente. Ndifuna uba ndibe nemali, ndishiye imali. Ndithe izolo yilecturer le ye-thermodynamics, yilecturer le ye-power machines, yilecturer le ye-mathematics, yilecturer le ye-strength of materials. But xa ndibone Mthatha, you can undermine me. Akuzucutsuka nto kum. You call me by names, I don't even care. Ngumbuliso wami lowo kuni. Nkosi ngisikelele. It's because of these days God is being undermined. Ndivumelene namhlanje qhubeka netopic yayizolo. Ithi topic yami yanamhlanje, the deliverance of South Africa rests upon the Xhosa nation. The deliverance of South Africa rests upon the Xhosa nation. If amaXhosa ebengazi iSouth Africa ukukhululeka kwayo completely kuxhomeke kwinkululeko yamaXhosa qala, then allow me today to preach more about the kingdom of Xhosa nation. Yesterday I gave you 3 categories of sins. We spoke of the personal sin. We spoke of the territorial sin. We spoke of the background and bloodline sins. There are 3 groups of sin. Sithethe ngesono izolo. Isono ekungasashunyayelwa ngaso.
yolento icawe ziwiki, yolento amandla kaThixo engasekho ecaweni, kwayeka ukushunyayelwa ngesono, bayekwa ubungcwele. That's why nangoku uzobona abantu ngebayeza abantu abafuni ngezono zabo, bazogcwala amabandla ngomso benokhula, isono lukhula. Uba ngabe umbona awukhuli ekhuleni, nomzalwane esonweni akakhulu. That's why you never see me in the schools motivating teachers. Motivating is not my field, it's not my area. Because abantu banamhlanje, they want to be motivated with wheat. Abantu bafuna ba motivate elukhuleni. If you call me to motivate you, ngivumele mntakwethu, ndiqale nisusu khula. To me, motivation is a fertilizer. Andikwazi ukufaka i-fertilizer ekhuleni. Andikwazi ukubrasha isono. Yena Madikiza angabisabuzi bangibalo ngxolapha. Masiye izwini likaThixo. The book of 1 Corinthians chapter 15 verse 56 only. Kanye nawe, Nkosi yami, kanye nawe, Nkosi yami, ungathi nqabuthena umculo wethu ungafani nowakho. Sisindisiwe mntakwethu, asiculi ngesipho italent, sicula ngomoya oyingcwele, sigcwalisiwe, sibhaptizwe emanzini amaninzi ahambayo. Asibhaptizwanga elwandle, asibhaptizwanga empulini, sibhaptizwe emanzini amaninzi ahambayo. Emveni koko sabhaptizwa ngomoya oyingcwele, sagqibela ukubhaptizwa ngomlilo. Ngeke ke uzazi into zikamoya without these three important baptismals. Kokulo nto ke namhlanje is for this day. Yes. Verse 55. Luphi na kufa ulomvila lwakho, luphi na hadesi uloyiso lwakho. Ulomvila lokufa sisono, ulomvila lokufa sisono. Amandla esono ngumthetho, amandla esono ngumthetho. Ndithe yesterday iSouth Africa iyagula. Ndithethe icawe sase-South Africa nalikhokhelwa ndim, ibandla lase-South Africa liyagula. Ligula intoni ibandla laseMzantsi? Lisafarisha kwi-national scene. There are three categories of sin
It's a personal sin. Isono sam as an individual. We call it the personal sin. Esasibini isono. Sisono esibhekiswe kwi-background ne-bloodline yam. Isono sokufuza. Ake ngiphe nje ba esisono sokufuza. Hlobo luni lwesono. Madikiza sizalwa esithenjini. Ukhokho wami uMadikiza Maqoqo wayinabafazi abathathu. Ngelo xesha isithembu sasisihle. Xa uzothathwa umfazi wesibili bekuthethwa nomfazi wokuqala esithenjini. Akuzothathwa owesithathu nowesine bekuthethwa namakhoyo esithenjini. There was God in polygamy. There was God in polygamy. Ufisingesi, there was. Why do I say there was? What about this time? Usuphulaphula. Uba ngaba uzalwa esithenjini. Bloodline sin yokuzalelwa esithenjini ngexesha elinje. Kuhambe kwahamba satshintsha isithembu. Kwakhona isithembu esingaripotwayo whereby indoda iba nenkosikazi enye namanye amakhosikazi engawatshadanga. That's the polygamy, but not from God. It's an undivine polygamy. Then abantu abazalwa from that line or lineage sebekholwa bazokoyiswa ngumbulo, bazokoyiswa ngumoya okukrexeza, because isithembu ngoku sesenziwa under carpet. We call that the sin of inheritance. Isona senfuza ozalelwe kuso umntwana wegqirha nakasayisindisiwe umnombo wabugqirha awupheli lula kuye. That is an inheritance sin. Umntwana wegqirha selela bhubhaya igqirha, lo moya uyamlandela umuntu selela ikholwa. That's an inheritance sin. Isiqalekiso njengoba the word of God in the book of Lamentation chapter 5 verse 7 it abawo abasekho sebafa kodwa thina sithwele ubugwenya babo, sin of inheritance. Zininzi ke bangcwele, yabona khonto ingozi njengomuntu othwalayo. Umuntu othwalayo ufaka i-generations zakhe kwi-curse. Abantwana bomuntu othweleyo ubafaka engxakini sebefile, kuba la moya uzobahilwa one by one bafaka engcwabeni. That's a sin of inheritance. Ndilumkisa abantu namhlanje, angigxeki mntu. My people are perishing because of lack of knowledge. Uba ngabe inyaniso ichilwa ngeke abantu bamazi Thixo. Sidlule kwi-background and bloodline sin. Number 3, sisono esikhombise uThixo eSouth Africa.
ndithetha ngaso isono esiqhubise uThixo eSouth Africa, which is called the territorial, come on, sin, yes. Or can you call it the national sin? Isono selizwe, isono sesizwe. The Bible says, amandla esono ngumthetho. Uba ngaba niqondi lento, akufonyiswa imithetho nifakwe esonweni if lo mithetho ayinathixo. Amandla esono ngumthetho. Kuya ngoba mthetho omninalo onilawulayo. Uba niphethwe ngumthetho okhasa uThixo, amandla alo mthetho okhasa uThixo enza ilizwe lisafarishe kwi-national sin. Mamela ke, i-national sin yase-South Africa ndibalise izono ezistrongo eziyi-5 that i-national sin yase-South Africa is the sin of homosexuality. Isono sokuqala esiqhubise uThixo eSouth Africa kukulala kwendoda nendoda, kukulala komfazi nomfazi. That's a national sin of South Africa. Number 2, ukukhomfa izisu, abortion, is sin number 2 for the nation of South Africa. Number 3, promiscuity, ukuthengiswa kwemizimba estrateni zomZantsi Africa. Number 3 sin ezongeza kwi-national sin. Number 4, kukunqulwa kwezithixo eSouth Africa okwenziwe ngurhulumente engaqondi eba uyalungisa. Ukubekwa kwezitatyu zotata uMandela, zotata uTambo, zotata uSteve Biko eMonti. Abanye abantu abakude noThixo banikwe i-opportunity to bow in the other gods. Izitatyu ezigcwele ilizwe lase-South Africa ngunobangelo woqumbiso lukaThixo ngombulo zithixo eSouth Africa. Worshipping other gods is a national sin of South Africa. Okwesihlanu, eSouth Africa kusetyenziswa ubuthi kakhulu. eSouth Africa ubuthi buhamba phambili. Let me elaborate kule ndawo yobuthi. Sikhula amagqirha engamancedi, sikhula amagqirha ingabantu ebebenceda abantu, esathwasa amagqirha elo xesha. Kwangena into zorhotso sithunza zabumosha ubugqirha. Kwangena umoya wokuthwala, ababisathwasa abantu bathwaliswa. Waqumba uThixo. Amalwa amagqirha asebenza kuba ebizwe ngobugqirha. Amagqirha amaninzi awathwasa yathwaliswa eSouth Africa. Therefore, ubugqirha eSouth Africa umqumbisile uThixo. Abefundisi balahle ilizwi bayothwala eSouth Africa ubuthi.
Africa kunabantu ekuthiwa zinkabi abaspecialize ngokubulala abantu bakaThixo. Igazi labantu base-South Africa abagilothina bebulawa zinkabi senze the national sin eSouth Africa. For your information, while ibandla lisokola, every time kuphala ligazi elininzi, uSathana ufumana amandla ngegazi labantu nangegazi lezilwanyana. Ibandla liyalimala ngokuchitheka kwamagazi kakhulu elizweni. Icala lobukumkani bukaSathane xa amagazi ephalala liyakhuphuka because ama-Satanist, ama-Antichrist, ama-devil worshipper, amagqwirha abathakathi, amandla wabo bawafumana ngokudla, ngokusela igazi. Njengoba ibandla li-careless, kuphalala igazi ibe ngathi akwenzeka nganto. When the blood is shed, ibandla lale ndawo liba weak because ama-Satanists afumana amandla ngegazi elichithekileyo. Uvumeleni namhlanje ndithethe nge-national sin once more. Ndilele ebusuku uthi uThixo wam mandizocacisa okokuba amaXhosa ngawo angunobangela isikakhulu okokuba kube nje eSouth Africa. Mandiphinde, ubukumkani bukaXhosa bunegalelo elikhulu ekuweni kwelizwe lase-South Africa. Ndicela ke nindimamele nonke. Ilizwe lase-South Africa niyalibona liyagula. Zange abantwana bancila kanje. Ndibusele utywala being a lecturer. Ndibudlile utywala ndilecturisha ndiyitishara. Andibuphaphela utywala. Akukho ntlobo yebhiya ngexesha lam endingayiselanga. Akukho ntlobo yewayini ngexesha lam endingayaziyo. Akukho ntlobo yabrandi ngexesha lam endingayiselanga. Kodwa le yenzekayo eSouth Africa akuyiyo. Xa ungumntu othanda ilizwe, jonga o-10 years uba kothi betho 20 years laa generation iyoba njani. Kulunyulelwa ezirhoxweni eSouth Africa. ESouth Africa umntu olumlayo ulumlela kwishibhini liyapheloniswa. Abo bantwana nibabulalayo niba yi-fashion, niba yi-democracy, you have destroyed the nation of South Africa. Urhulumente ngumntu ufuna ukuxelelwa ingxaki abantu ngamagwala urhulumente as if sisilwanyana. Urhulumente wenziwe ndim nawe qha. Uyabona utywala eSouth Africa. Last week bendiseRustenburg. Before I came to Mthatha bendihlele ePitoli. Nobungaye eKapa. ISouth Africa, each generation ezawuphila after 10 years, unless uThixo wenza into, akukho lizwe apha. If ungumntwana engqondo, cinga umntwana wakho odla i-drugs as young as he, as young as she is, ozibulala nge-drugs uba ikamva lakhe liphi. Then urhulumente uthule. That's a national sin to destroy ifishi abantwana ngezidakamizwa, liquor, alcohol abuse and drugs. It's a national sin. Ngake sithethwe ecaweni ezitolo
kusela nabafundisi kwezinye indawo uyarhatyula. Don't tell me ngecawe man. Fana icawe nebhari xa ungekho bungcwele. If abukho obungcwele ecaweni, icawe neshibhini zifana ngqo. Manuphinde uthuma nje ndiyoyika ndithi ibhari ishibhini necawe if akukho nguquko, akukho nhlambuluko, akukho bungcwele, akukho mahluko between ishibhini and the church. Why uthi bevuse mna yinto ba andoyiki into abangcwele ngothixo. I rather die preaching the truth than mandifumane imali zonke ndixoka. Imali ngumzuzwana. You won't die with your money. Uzayishiya apha mntanam nemfundo yakho. Ii-cows awungeni nazo engcwabeni. La mabhongo ndawexeshana. Hamakuku elini se ayosalela shiyana makuku hamakuku elini se ayosalela ndiyabulela kuThixo andenze beyimathi graduate esindisiweyo. Ndibonga uThixo ondenze ndayi-multi graduate esindisiweyo. Ndinexhala loprofesa, ndinexhala lesifundiswa ezithembele emfundweni kuphela singenayo uYesu. Hamakuku ungaziqhenya ngemoto ayizungena nawe engcwabeni. Ungazidla ngemfundo awuzungena nayo engcwabeni. Ungalahlekiswa zitshoba komzuzwana uzawufa wedwa ungene wedwa engcwabeni. Kuphela amabhongo qhayisa nobutyeli behlabathi ungena Yesu. Kuyawunceda ntoni na ukuzuza into zonke zehlabathi ulahlekane nomphefumulo wakho ufe ungena Thixo? Hayi ndiyadlula nje apho ndikomlonto. Hayi bendikupha mna because as a math teacher, let me tell you about spiritual mathematics. As a mathematics teacher, let me tell you about spiritual mathematics. Umntu uyakwazi uba apha emhlabeni ahlale 8 years esidla oni noni enento yonke. After 8 years abhubhe, kanti usazowulinda
ukubuya kukaYesu more than 2000 years esesihogweni kungasekho mnandi. Ngamanye amazwi ukhathele ihlabathi waphila only 8 years kamnandi, ulinde esithokothokweni esitshisayo. Uyazisola ishansi yokuze emhlabeni azoguquka ayisekho, seyisesihogweni. Ngakwehlele mntanami lonke ufunde kangaka, ube nemali yonke, ube nemfundo yonke, without Christ amandla omthetho sisono. Ngithe yesterday ngenxa yezizono zinhlanu endizichazileyo, ilizwe loMzantsi Afrika liqunjelwe uThixo. uThixo bendilele wathi kwinhlanga ezikhoyo eSouth Africa, olona hlanga olungunobangela wokuba kube nje eSouth Africa sisizwe sakwaXhosa. Kwathethwa kum nge-4 nguni groups. Yaxelelwa about 4 nguni groups. Abenguni ekuthiwa ngabanguni. Le nto ethi singabanguni besingengobanguni, besingabanguni. Njengoba kuthiwa sizingunizi, sasingabantu abanguni. Kwathiwa singabanguni basesona, kodwa singabanguni. Abanguni naba uXhosa, nguZulu, ngumSwazi, ngumNdebele. Kahle kahle olucaluca lweminalo, umZulu ngumntakwenu uXhosa, umSwazi ngumntakwenu, iNdebele ngumntakwenu. Siphuma ethunjini elinye, umXhosa, umZulu, umNdebele nomSwazi. uThixo kwinguni group zimbini inhlanga awazithilela ilizwi, the Bible, before ifike. Uthi ndathila kuntsikana kaGaba, ndazithila kumaXhosa, ndityhila mna before kufika belungu. Ndazazisa ngontsikana okokuba ndimkhethile, ndimonyule, ndimsikelele uXhosa. Esesibini isizwe endingathi sifana namaXhosa, uSobhuza waboniswa njengontsikana. Ubizo lukaNtsikana eBhayibhileni, if ubungalazi, lufana nolukaMoses, lufana nolukaPawulos. Ubizo lukaNtsikana kaGaba. Osibini umntu ngumprofethi wokuqala ekuthiwa nguKhulile kaMajeke. uKhulile kaMajeke uprofethe wade waprofetha nangoNtsikana. iBhayibhile athe ngumqulu uthethe ngayo esithi ilizwe lizawukhululeka ngokwaziwa komqulu ozofika ngenhlanga ezinwele ziyabo ziyepuyephu, ezindlebe zikhanyelanga, luvele lwandle ethetha umlungu. Other than uXhosa, amaSwati afikelwe sisithilo seBhayibhile kamva kunoXhosa. Sekudala uNtsikana emisa lento amaXhosa ayiphiwe nguThixo. Kuvumeleni ke namhlanje ndinibonise ingozi isizwe saseSouth Africa esibekwe kuyo ngenxa yokuba amaXhosa alahle imbo yawo aphapha nophoyana.
kuba ndingafuni ke namhlanje ukuba ndithathe into eseBhayibhelini ngamaXhosa. Ndivumeleni ndinilesele uncwadi. Ndivumeleni ndilese njengetishala uncwadi. Xa sithetha ngencwadi, ndikhethe eyona ncwadi ephethe amasiko esiXhosa. Ndizawunifundela ubukumkani bukaXhosa, imvelaphi yobukumkani bukaXhosa, ukungena kwecolonialism, ukungena kwesettlers kulimala ubukumkani bukaXhosa, nedamage eyenzeke thereafter. Mamela ke, sawufunda incwadi ebhalwe ngesiXhosa, Ityala Lamawele by S.E.K. Mkhayi. Ngicela ke abantu bandimamele xa ndifundayo. uYesu kukuvuka akukuvuka komzimba Xhosa. Ndishumele into endithunywe nguThixo engaphumi engqondweni yam. Uthi uThixo kwinguni group amaXhosa wawatshilela ngelizwi, wawatshilela ngoThixo, kodwa emveni kontsikana amaXhosa abuyela kunqulo oluchase uThixo. Yole nto athi uThixo, le meko iSouth Africa ikuyo idinga isizwe sakwaXhosa siguquke kuqala sibuyele ekoyikeni uThixo. Nifumeleni ke ndifunde isitashulwa, the history of the kingdom of Xhosa, the history of the kingdom of Xhosa, ubukumkani bukaXhosa. Mandifunde ke kuzo zonke ezizizwe uXhosa akufumanekanga engomncinane nakwesinye sazo. uChaka ubusekile ubukumkani bakwaZulu ngehlele lakhe nangobugorha bakhe namakhaba akowabo ngexesha likaHintsa ngomnyaka we-1820. uHintsa lo wayesele nobukumkani obunezithanga zabo obuqalele eMbashe baya kuphathelena emaXelekwa Gantos. Umshweshwe ubusekile ubukumkani babeSuthu ngowe-1824 ngengqondo yakhe nangobulumko bakhe nabamagqala akowabo. Wabunqaka ngokomzalikazi enqaka usana lwakhe, kodwa yena uyintanga nomaqoma ozelwe obukaXhosa ubukumkani sebunezithanga colonies. Nomhlaba kaMshweshwe lowo ubungengaphezulu kokamaqoma ithanga lasemaXhoseni. Umbuso ezintweni ezenza ubukumkani obububo, eyona nto ebuzezisayo ngumbuso. Le nto yenza ubukumkani yimpatho yokuphathwa kwesizwe ngemithetho, imithetho ebopha wonke ubani ukuba abe ngaphantsi kwayo. Umfundi angafuna ukuqonda ukuba uXhosa lo ube nabo nabukumkani. Abantu ababamhlophe bathe bakufika phakathi kwethu
kwakho ukubuzana nokuphikisana phakathi kwabo bodwa. Abanye besithi akukho umbuso kumaXhosa. Mandidlule. uRhakhabe uthe selemkile kowabo komkhulu kwaDaleka ngomnyaka we-1730 wazimela yedwa kwilizwekazi elikhulu. Sithetha ngamagala obukumkani bamaXhosa. Masiyeke emithethweni yakwaXhosa. Ukuba kuthiwa kukho isizwe sakwaMthetho kaMthetho okanye lakwaMithetho inzima, ndicinga ukuba asingebi kude apho isizwe samaXhosa. Imithetho kaXhosa ibingeyiyo ebhaliweyo kuba ukubhala ubusekude kuko. Le mithetho ubevela nayo umntu kwasekuzalweni. Indlela yokugcinakala kwayo ke ibigcinwa luhloni nembeko eluntwini nokoyika ihlazo. Njengoko kunjalo umthetho kaMoses ngokusikisele kumntwana nabazali bakhe, ubunjalo kaXhosa umthetho. Yindawo yomntwana ukubeka bonke abantu abakhulu kunaye, nokuba uyabazi nokuba akabazi. Ikwayindawo yomntu omkhulu ukuthi nokuba usekhaya nokuba yindawo yomntwana ukubeka bonke abantu abakhulu kunaye, nokuba uyabazi nokuba akabazi. Ikwayindawo yomntu omkhulu ukuthi nokuba usekhaya nokuba ungumhambi osendleleni akhalimele, athethise, angxolise, ade ohlwaye nawuphi na umntwana ambone esenza into engalungileyo. Yingozi kuye ukungathethi kuba amehlo akhe okanye indlebe zakhe sezimzisele ityala. Masidlule. Sizawungena kwikumkani ekuthiwa nguNgconde. uNgconde, isizwe sakwaXhosa sibekwe phambili njengomthetho ongqondo. Yile ndoda yakwaNgconde. Fumani ke amaKrestu, fumani ke bantwana bakaThixo, ndiniphe ihistory ngoNgconde, ihistory ngoXhosa. uNgconde phakathi kweekumkani zakwaXhosa, uNgconde lo yenye yeenkosi ezibe zinamandla ekumiseni imithetho. Wabuseka ngokutsha ubuzwe ababusekuchithakaleni. Bema bukumkani abaze bubuye buxhengaxhenge naxa sebuchithwa lukhanyo. Ixesha wayephethe ngalo lo kumkani silicinga kwi-1600. Uyise kaNgconde nguTogu. uTogu lowo ukwazala uNtinde noGwali. uTogu ke uzalwa nguSikhomo, unyana kaTshawe, kaNkosi yamntu, kaMalangana, kaXhosa. uNgconde yena uzele uGando, uyise wamakwayila, uzele uHleke noMdange. Kanti noko eyona nkulu kaNgconde nguShiwo, ozele uPhalo, waza yena wazala uDaleka inkulu yanguRhakhabe ukunene. Kulapho ukunene oku kuqaleke khona. Ngexesha lingaphambili kuNgconde ubesithi umfowethe wanamandla ibe ngoyena uyinkosi enkulu, kodwa kuthe ngeli xesha lendawo yenzelwa umthetho. Kwathi kwasekufumeni komfazi kube sekusaziwa ukuba ngoyena uyakuzala inkosi. Ukuba lo mthetho wawungabangakho uqiniselwe ngokwenziwa kwawo, uMaqoma ngelengazange abe phantsi koSandile, noNdlambe ngelengazange abe ngumntu kaNgqika. Kwaye xa uNgconde wayengabusekanga ubukumkani ngendlela enzima kangaka, uNgqika ngewayiqhawula yasizijunwe ijoke kayimfa, owakhe wangummanjwa wakhe, abe uDaleka ngokwakhe wayengento kuRhakhabe ngamandla.
amaXhosa nokhanyo, the beginning of civilization. Ukungena kwemfundiso yasentshona, Western civilization. Imithetho nemikhwa yesiXhosa awayisekayo wayiqinisela uNgconde yema yamila ngohlobo lokuba ngoku ngezimini zokhanyo nelizwi kubuyelwa kwakuyo seyikwayiyo encedayo nephilisayo. Amen ke manje. Yabona xa siphatha amabhayibhile abantu bayasigxeka. The reason why abantu baphatha iBhayibhile begxekwa abayilandi ihistory. Iba ngathi asibazi ubuntu bethu, asibazi ubuzwe bethu. Sakuphatha iBhayibhile ndizoqhuqa ingqiqo yamaXhosa, ingabi ngathi xa siphatha iBhayibhile asiwazi amasiko, asisazi isintu. Hamba ke phofu ekufikeni kwabefundisi belizwi nemantshi zikaRhulumente kukhe kwakho ukulahlwa okuthile kwale mithetho nalamasiko. Kwathiwa ukuthethwa ngayo yobuhedini. Kuthe kwakwenziwa njalo kwavela umonakalokazi, zaphela intloni, aloyikwa ihlazo, kwangena ukunxila, akwabikho mbeko. Kuthe kwakuba nje wahamba nzima umthetho kaRhulumente, langcola ilizwi, lagxekeka, yaphela isidima imfundo. Zikhale futhi kaloku imantyi nabefundisi besithi amaXhosa akudala wona ayengenje. Ngatheni na la ezimini? Ngumbuzo wami, amaXhosa zange abanje. Ngatheni lamaXhosa enza amanyala kubantwana abancinci? Hlobo lomXhosa okwazi ukukhuthuza ixhegwazana. Hlobo lomXhosa othathela abantu. Zange kwanje kwaXhosa. KwaXhosa bekungeke kube khona amaphara. Bekungeke kwaXhosa kubizwe abantu kuthiwe ngamaphara. Umuntu abehamba kude bekuthiwa umuntu wasemzini unjani ukunxana, anikwe isidudu, athi xa ibona udiniwe alalise kulo mzi kusedlula endleleni. Namhlanje kungasugwintiwe. Ndithatha ngesizwe sakuthi ndingumXhosa qho ndingaxutywanga nto. Zange amaXhosa benje. Hlobo luni lamaXhosa abulalana hodwa ngenxa yezepolitiki. Hlobo luni lamaXhosa abulalana hodwa ngenxa yemisebenzi nezikhundla. Hlobo luni lamaXhosa amonelanayo. Sikhule kwaXhosa umuntu enqonywa ongenanto anqonywe, kodwa namhlanje abanqumani bayebelana ubuhlanti buphele tu ngomzuzu omnye. Hlobo loni lomXhosa ongafuni kunqonywa, osuba ubuhlanti bomntu bonke. Kaloku nithe sazi iBhayibhile, ndizonifundisa isintu, ndizonifundisa isiXhosa kuba ningamarhanuka. Niyaziyo kube nigxeka iBhayibhile, maseze isintu esi siyeke iBhayibhile, because nayo inezayo nesintu sinesayo. Masidlule. Umuntu lo uyafana nomthi. Xa umthi ususa kwindawo obukuyo
ufuna ukumelisela kwenye indawo ubulumko busekuthini umbe nengcambu kakuhle uze uthi ukuba unako uthabathe nomhlaba lowo waloo ndawo bukuyo uye kutyala ke uqaleke ukwenzele into obukade uyifuna kodwa isiyatha esisuka umthi siwugawule esizwini yes kanti sizimisele ukuzuza isiqhamo kwakuwo wakuba utyalwe kwenye indawo siyakukha sive ukumana sinqanuka sibuze umbuzo ongenamphendulo othi azi lo mthi wathini na le nto waba yinto nje yonke ke indalo injalo iyafundisa le ncwadi isizwe sakuthi bekune-moral values amaXhosa had moral values alukho uhlanga obelune-morals njengamaXhosa amaXhosa amaninzi ane-low morals isizwe sakwaXhosa sihlutshwa zi-low morals le nto yokutaba kuzozalisa umntwana urephe umntwana low morals ukuxhatshazwa ukuxhatshazwa kwamabhinqa ayonto kaXhosa kwaXhosa ibhinqa liyakhuselwa indoda sikhula ngapha kuthi intombi zisezintombi nto umfana baye ekhandleleni bathatha amantombazana azi-virgins ubusuku bonke behleli nawo ekhandleleni xa bebuya ekuseni umama phambi abafana bahambe kuthathwa intombi ziyohlolwa ukuba akukho nto eyangena kwindawo yokuthiwa buhlanti bukatata uba ngaba umfana ugudle amathambeka wenze emathangeni bekukhusha ibhoko akakangeni kwindabandaba ngokugudla nje amathanga sekhusha ibhoko thetha isintu i-virginity kwaXhosa ibiliqhayiya loo nto libhinqa ukuba i-virgin kwaXhosa naKwaZulu-Natal ibiliqhayiya lowesifazane kodwa ngenxa yegranti elo nalowo ufuna igranti the time i-virginity yakhe ngulo mthetho endithetha ngawo umntu ubengoyiki mntu ubesoyika inyoka nezilwanyana kodwa kwaXhosa ngoku kwakurhatyeka umntu obukade emini mazi uyajika abe sisilwanyana ndithetha umXhosa wakuthi ayifuni iBhayibhile le nto endiyithethayo ndithetha isintu ebesinothando ebesinoxolo ebebemanyena abantu ingekho le nto yee-families ezixhelana zodwa uze kuthiwa utata ubulele abantwana nonina wazifaka igani nothi kwaXhosa ufumane ndithetha inyaniso namhlanje mandifundise ngamagqirha mandifundise ngamagqirha amagqirha xa sikhankanya amagqirha kulo mbuso kaXhosa siwakhankanya njengokuba ezintlobo ngeentlobo ayeke onke engabancedi abakhulu embusweni nasebukumkanini uphela asithethi nganamagqirha namhlanje athwalayo if ujonge eSouth Africa amagqirha nomntwana esikolo owenza ugrade 3 bendiselalini yam abantwana babhokile le nto ubayithetha igqirha kwaXhosa
ibingenaba ngumntwana omncinci 1 igqirha kwaXhosa ibingenaba inkotho eviyexhego okanye ixhegwazana lizokha kanjani amayeza igqirha kwaXhosa ebengaxhaphakanga ubuwela imilambo emininzi uyofuna igqirha amagqirha elo xesha ebengasebenzi imali ebephilisa umntwana ndelise ngombulelo wenkomo naloto nothi la kuthiwa uvula isikhwama before awukazi noma uzophila sekuvula isikhwama imvula mlomo ndifuna amagqirha if anako ndiyawatshalenja ndiyimoza amagqirha thetha amagqirha abantu abathweleyo ebethwasa amagqirha ebengathwali mandikufundele nazi incwadi engomadikiza incwadi funda nansi ungagxekini ngabhikozi ufunda incwadini mamela Mxhosa isimo samagqirha besinje ligogo okanye idola 1 elemvula 2 elakuvumisa okanye isanuse 3 elakuqhubula izidlanga okanye ukuphatha izidlanga 4 elemikhiza kuvelele 5 kuvelele ngale mihla amaxhwele 6 hamba nami ngimfundisi elona gqirha liphambili ke kunawo onke embusweni leli kuthiwa lidola okanye ligogo or ligogo whatever ebukumkanini obu bekungekho nto inokwenziwa ngaphandle kwalo kuba belingumboni ngezimini singathi inkonzo yalo ibiyebubingeleli belinje ngoSamuweli kwaSirayeli mhlawumbe njengo-Ahitofele kuDavide unxele nomtsikana nomlanjeni babengamagqirha alolo hlobo amagogo or amagogo uBhomela noNgqitho noSigoxo ibikwa ngamadola enye inkonzo enkulu yetola kukuhlamba umzi ekungcoleni nokunyusa iziqhumiso imibingelelo namadini le nkonzo bezimini yile nkonzo yombingeleli umfundisi njengoba iArchbishop ingumnyusi weziqhumiso eziyimithandazo yokucamagushela isizwe njengonyana baka-Aroni injalo inkonzo yegogo okanye itola ebukumkanini bukaXhosa singene kwindlela yokumula yawundibetha ke namhlanje nimazi uThixo uhlobo ebekumulwa ngalo kaXhosa bekumulwa kanjani kwaXhosa mamelani unqulo izizwe zixelelana ukuba uXhosa ubengenalo unqulo ebukumkanini bakhe okunene zisho kuba singaboni izigodo namifanekiso iqingqiweyo ibinqulwa zisho phofu izizwe zikhankanye iminyanya zithi bekunqulwa yona bonke abantu abanqula iminyanya mabamamele lento abayenzayo ndifuna amaXhosa anqula izinyanya ave inyaniso yesiXhosa ayiphumi eBhayibhileni incwadi yesiXhosa kwaXhosa bekunganqulwa sinyanya emaXhoseni kwindlu yamaXhosa bekunganqulwa mnyanya iqale nini lento yolahlekiso mamela incwadi not iBhayibhile
Mandiphinde izizwe zixelelana ukuba uXhosa ubengenalo unqulo ebukumeni bakhe. Okunene zisho ukuba zingaboni izigodo namifanekiso eqingqiweyo ibinqula. Zisho phofu izizwe zikhankanye iminyanya zithi bekunqulwa yona. Siyalahleka isizwe bakungabikho abantu abazi ihistory ne-background ngobunjalo bayo. Abantwana abazalwa sekunqulwa izinyanya bazocinga kwakunqulwa izinyanya kwaXhosa. Zange yenziwe kwaXhosa loo nto. Wonke umntwana ozalwa sele kunqulwa izinyanya uzocinga kwakunjalo kwaXhosa. Yinto yayizolo. Hamba nami ndifunde isiXhosa. Thina ke lusapho lobu bukumkani asitsho ukuba besinqula iminyanya kuba besikholelwe kuvuko lwabafileyo. Sithi thina ekubeni obawo sebesandulele ukuya enyangwaneni ebukumkanini bukamenzi ophezu konke, ngoko ngabo abangathi basibuzele basithethelele sithi nathi xa sicela into kumenzi singene ngabo. Umsebenzi wesinyanya ubuyintoni? Thina besinqula uQamatha, besinqula uMthwelinqangi. Sinenkolo ethi obesakuba ngakuthi akusandulela aye kwele mimoya nguye ongasitethelela kwabasele bengaphambili. Kodwa besingamnquli, besinqula uQamatha, simnika imbeko, simhlonipha oselele ukuthula. Mandiphindele. Kwisizwe sakwaXhosa besinganquli umuntu obhubhileyo. Inkolo yethu bisithi uMthwelinqangi, uQamatha asikwazi ukujongana naye kuba sinezono. Then abangasekhoyo ngokwenkolo yethu besikholwa okokuba kuba bekwele mimoya bayababona abangasekhoyo, bayambona noQamatha. Ukuze thina basaphila nganeno sakuxamagushela kubo basithethelele bona kuQamatha uMthwelinqangi. Ngamanye amazwi bezihlonitshwa izinyanya kwaXhosa, bezinikwa imbeko izinyanya kwaXhosa, kodwa zinganqulwa. Ukuxabana kwamaXhosa noThixo kumhla aqala anqula iminyanya axabana noMthwelinqangi. Hamba nami ke. Kuthi uQamatha lo ebemkhulu kangangokuba singabi nabo ubunganga nobugagu bokuya ngokwethu ebusweni bakhe. NjengoYohane uMbhaptizi besingaziva sinako nokukhulula umntu wesihlangu sakhe uQamatha uMthwelinqangi. Kuthiwa amaroko anqula uMaria ngokusuka acele yena ukuba bengumthetheleli. Kuthiwa amasilamusi anqula uMohammed ngokusuka amcele njengomthetheleli. Ngokunjalo thina amaXhosa kuthiwa besinqula iminyanya, hayi kanti ke besinika imbeko nje kodwa. Silahlekisiwe isizwe sakwaXhosa ngokunquliswa iminyanya sixabane noMthwelinqangi. That's the most national sin of the Xhosa nation.
ngokunjalo thina amaXhosa kuthiwa besinqula iminyanya kanti besinika imbeko nje kodwa sixhelele namadini sithenga ukuthethelelwa kusombawo ondikhona. Ake ndinibonise uba bekunjani ezintwini. Ndifuna abantu abagxeka amaKrestu bazibuze uba benza yona nabona. Kune-page endingazuyifunda. Ndicela bantu bam onecula sewisile nimpeyishe. Cula sewisile. Khona ucula usile apha efowunini yakhe. Khona. Cula sewisile. Namhlanje bona ufundisa uThixo amaXhosa eniba niyamazi ningamazi. Into elimaze amasiko butywala. Utywala bomlungu ngunumber 1 olimaze amasiko esintu. Njengoba seniphapha nekhesi zamabhiya ube nebhongo uthi wenza isiko wenyuse ifaki sebhiya nebrandi awusengomXhosa, you are westernized. Hit number 4 ufunda namzokugqibela ngayo. Utywala bomlungu in fact awulanda isintu akukhalanga umqombothi. Esintwini amasiko okuqala bekuthi xa umzi utyebile kuthiwe watyeba ubani wenza isiko ngenhloya. Bekusetyenziswa irhewu elingenamsila. Athi umuntu osisityebi angenzi marhewu kuba unemfuyo kukhanywa inhloya kwenziwe isiko ngenhloya. Xa butracwa umqombothi uze ngamabomvana. Umqombothi wangena ngamabomvana. Kwafunyana uba noko elirhewu noko limnandana lamkeleka esiXhoseni umqombothi. Xa kuzokwenziwa isiko lesintu zintathu iiphases zesiko. Mandinibonise isiko lesintu ndilenza practical. Ndicela amadoda amathathu abe lapha neentombi ezintathu zibe lapha ndizovala ngayo. No, you can balek. Tell us 3 men. No sabatha. We'll be very fast. Always start balek. Whatever me man will stop and ask me. Omnyam venkom. Is that matter? Celestial clash. About 3. So ningasonela nikakhulu lo manje ninganiphundiwe i-Christians ngibona manje maniphundiwe school ningani-Christians. Okay. Njengoba ngwayo umahluko wamaKrestu nesintu awukho. Khona phambili ningangena. Ngicela bhutam khawuze mambengu into ngithembele bhutam wona ngizaphuthuma ngithini. Ndinibonisa ukulimala kwamasiko nokulimala kobuKrestu imaba futhi embindini wabo. Ngexesha bekunganqulwa minyanya kungekanqulwa minyanya kunqulwa uQamatha. Isiko beligalela kuQamatha. Isiko belihamba ligalele kubani uQamatha nango. UbuKrestu bengokonakali because ubuKrestu bubonakele. Bungokanakali ubuKrestu bebugalela kuThixo.
Therefore, isintu ne-Christianity umseke wazo mnye nguqamatha uThixo umvelinqangi. But mathematics, two parallel lines will never meet. Yale nto tata unqevu ndibathanda bekhupha amaKrestu ngengqondo zabo emasikweni esintu. Nam ndizothi umKrestu ophinde wenza isiko akakakholwa. OweBhayibhile ohlukane nale line, owale line ohlukane neBhayibhile. Ha, sezinebe ezityeni bekantsatsa uThixo nomfana bekunje emvelweni. Isiko lesintu xa kuzokwenziwa isiko ngokwemveli, uma ngojola kodwa banojola oqengeba omphakomo bodwa qala apha kuzohlanjululwa ngoDlamini ozisi, ngoRhadebe omthimkhulu ondlebe zombini omashobatha, ngoThiyana ozengele omahlangane zonke omonto njengamlo. 1 apha uba nixabene ngento aliqali isiko nisabambene ngeqhiba, aliphumeleli isiko uba anikho nhliziyo nye moya mnye. Yiyo le nto bekufuneka esikweni qala kubehlanjululwa. Uba ulele nomntu ozalana naye kube khona nento ekhutshwayo, because once niqhele phezu kwento elisikizi, ukuqhela yi-fertilizer. 1 apha kuyahlanjululwa, nivuma izono, nixelelana ububi benu, nisho nibe ngumntu omnye. Size kumaKrestu, le nhlambuluko yesintu yile yenza amaKrestu namhlanje afane namaKrestu angekhoyo, kuba inhlambuluko, isiko lobuKrestu liqala enhlambulukweni, isiko lesintu liqala enhlambulukweni yamathile. Emveni kwenhlambuluko yamathile, u-phase 2 kuyazilwa ngamathile. Akukho ndoda ezawulala nomfazi wayo, kuyazilwa, kuzilelwa isiko, ungalali nomntu. Isiko lisiko ngobunyulu, alikho isiko kulahlwe ubunyulu. Into yenza necawe ibe yile nto eyiyo, njengoba bengahlambuluka ecaweni, abazili ecaweni apha kuzilwa isondo, apha kuzilwa isondo nokudla. Into yenza amaKrestu oyiswa ngamagqwirha, oyiswa ngabaphakathi, kuphakathwe kube nje in the families, nalahla imbo yenu naphapha ne-Western civilization. Inhlabi ibide igadwe, kunemilambo ekungamele iwelwe inhlabi ezawusezela imikhondo, ithi hlaba ibe seyinemikhondo. Bekunemithi amayeza ebedliswa inhlabi. Eyanamhlanje inhlabi ilala naphi? Ilala naphi inhlabi? Iphinde ihlabele esikweni. Shame. Into yokuzila ijonge, xa sizodlala ibhola singamakhwenkwe besizila. Why sizila?
la mandla owakhupha ekazaneni ngalawe full shot into eza kuzila zi-players la mandla owakhuphela ebhimeni ngalazo ubethu full shot ngawo so kuyazilwa ebholeni kugcinwa amandla okukhaba ezinqeni sakho as a player. Akusazilwa ngamaKristu ziyaduma ziyanqasha. Akusazilwa ngabenkolo yemveli abathi bazamasiko. Number 3. Nalapha number 3. Inkolo yemveli akukho kwamuntu oseleyo. Akukho umuntu osela utshwala kulungiswa isiko lesintu. Na ubufumana utshwala xa sebulungile ngalamini yokugqibela yesiko. Njengoba nina nisahlangana amathile ibhiya, iwayini, ibrandi nithi nenza amasiko esintu. Mahano kanti Oleni kume iBhayibheli isasibe kodwa kusibe ngamaxhala singawazi amasiko siyayazi imveli yethu inani na senzo fa into yenza kube nje oba namhlanje utshwala abusavukelwa inkoduso kuthathwa abaspa kukhupha ayibotshwala besintu lonto is because senithemba amabhiya nebrandi kunentshwala benu. Ibhokhwe yesiko ayithengwa kamdesalini. Ibhokhwe yesiko kumele ilale kumgquba welikhaya ezawukhelelwa kuyo if ayiphumi apha. Njengoba wena uya kwabantu bathengisayo apha ezikoneni sele kuxhelwa ngomso inesitofu somlungu wendliwe ngomlungu ayinakwanto yalapha ozoyihlabela khona. Kumele ibhokhwe ozoyixhela apha at least if ayina 14 days ibe ne-7 days kulo mgquba uthi uyidlise inqina yeleya lapha iphelana neza lapha because kufuneka umthonyama walapha. Lastly, Jongani utshwala kwaXhosa yala nto ningasabuvubeli nibuqhuqa bekumenya umuntu olele nomuntu utshwala. Uba ngabe utata uwele iziko besibona ngotshwala bungabili. Why bungabili utshwala lingcolisiwe isiko ayiselilo. Number last ngalamini inkulu yesiko utata walikhaya onguyona ingwevi uzoya exhantini ubala lokungcola angcole bala lokubulela bulela umntwana bengazala bezala obenengozi ebephila bathi namhlanje kuba nayekela amagqwirha angena amasiko anisawenzela ithixo niwenzela abathakathi nithwetyulwa nje nibethwa ngamasiko. Mhlana nqula iminyanya kwangena uSathane zakathi xodo uSathane xodo ngoSathane Sathane oh isaphuthuma mhla nanqula izinyanya navulela uSathane Satanism emasikweni wenu wasuka uthixo nibukele namaKristu wawabukela because awasahlambuluki. Amagqwirha asebenzisa eligazi nilixhelileyo ngomswane wale bhuka because nanqula bani nanqula iminyanya waqumba uthixo wanishiya animbona uSathane. Then you continued. One, anisavani as families anivani nodwa nimonelana nodwa akusekho thixo kuloo nto Satanism.
wathi niqala isiko nimonelana ningekho moyamnye ningavani, that's pure Satanism. Amagwirha efamily yakho akheletha ukwenta kwethu ngala athatha igazi athatha umswana athatha inyongo because akusekho Thixo for protection. Aye protectwa nguThixo amasiko uqamata mhlana nqule iminyanya waphuma entaleni uqamata wangena uSathana namagqirha wakhe bagcwele amahlathi amagazi eniwasebenzisayo amakhaya wenu agqitywe ngalo. Xa sisindiswa siyeka amasiko nokuba siphambene, it's because sakusindiswa siyakhilekelwa sibona uba siyaqhathwa ngabathakathi. Asisenzeli iminyanya, senzela amagqirha of our families. Sithukeni yiyo le nto nangoku iicawa zingasindiswanga azifuni ntuni isindiswe. Is because ezicaweni kugcwele abathakathi kugcwele amagqirha. Soze apha sanuwayeka amasiko because adlangani xa nenza amasiko. Thenga imoto mntanam uyixhelele usifake umswana ngeke ufike eGoli. Bulela umzi wakho owakhileyo ubabize bonke uzodilika. Bagcwele amahlathini abantu abakafi bathotyelwe ngeebhokhwe zenu neenkomo zenu nixhelayo. Niba nixhelela iminyanya, akukho minyanya nixhelelayo, nixhelela amagqirha to use umswana, igazi, inyongo to destroy your families. Not Madikiza uphambene. Why amagqirha endosaba? Why abathakathi uMadikiza bemoyika? Yinto uba ndiphethe inyaniso ayenza kuyo namagqirha ezimele ngamasiko enwathandayo. Andamnandi amagqirha namhlanje avathile ecaweni angobhishophu abanye anomfaneleko anomkhithabhathi egwadani ikhethi kudwa ngawo. Nangoku andikho popular because abona abathakathi baninzi bagcwele amabandla bazoya epasikeni bayokwenza isikrethi sikaYesu babuye bayegwadana bangalamini besepasikeni ngayo ubutshaba. Bayakwenza amazwi asixhenxe bentyiloza phaa kodwa ebusuku ikwangabe ekhethini the same people ebevuyisa uYesu semnqamlezini babo bamnqasha bona qala. Gwethekana amagqirha nigcwele ngamasiko sendishini siyavala. Ndibethe amaXhosa, ndibethe amasiko emveli, ndibethe amantana. Xa ndivala apha esintwini ikhandi yintoni? Ikhandi yilande esingathi ngokuba kuthiwa sisetha yipulpit. Ikhandi yipulpit yesiko apha izinto zonke inkonde isithetha khona silungu. Nansi inkonde akukaselwa. Inkonde iye ekhantini ingcole ifike yangcolisa isiko ibulela ifike yokubulela. Akukaselwa akuhambe unxilileyo apha kuzawusuka ke ngoku kuyiwe ezithebeni kuhambe izithebe. Akukaselwa tywala ngaphandle kwalangaza. Ngexesha kudibana amathile phaya kukhiwa ingcaza. Wonke umntu nongaseliyo ubeka umlebe because sithe kwasekuqaleni simntumnye siyathandana asibonelani sixolelene. Nalapha esiphethweni masibe singabantu abanye. Uba ngabunekelebha andizukwenyanya because ngumntakwethu. Ikelebha yami yikelebha yakho. Uzobeka umlebe nje udlulise. Le nto yalo mlebe yile nto amabandla angayifuniyo ngoku. Ndithe into nganye ikho ngapha ikho ngapha. Yintoni ingcaza kumaKrestu? Njengoba nindibukele apha anikhonzi namnonke. Into ebetha amaKrestu umntu nebhongo ndingumtshetshi
ndingumwisile, ndingumfaith, ndingum-African gospel, kuyacalukalulwana, ayikhonye le ibhekile. Ndiphethe igospel ebhekile enye. Umthetho lapha, umrhabu lapha, uzebhulo lapha, ufaithful because ibhekile kaKristu inye. Calucalanani, anikazi bana bantu becawe asazonibetha amagqwirha. Bantu becawe abazoya eplastikeni bengamanyananga nilithamu lamagqwirha, buyani eplastikeni nizowazi. Niyacalucalulana makrestu niyacalucalulana. Yiyo le nto kuhle akukho mkrestu ofuna omnye because kwangena umoya wemali ingaxa kwekwaziwa kum izonikwa mniphele kuwe. Velaphi lo moya emaXhoseni? Sesiyavala. Ibhekile ndithunywa nguThixo yeyomzimba, umRoma, umRhabe, umChurch Assemblies, Zayoni, mnye uThixo, lunye ukholo, mnye umnqamlezo. Amandla endihamba ngawo kubuza Madikiza. Okuthiwa Madikiza, kutheni ungethi andinacawe, ndingumnkonzo zonke, wena ozidla ngecawe, amandlana wakho angangecawe yakho, wena ozidla ngomzimba, amandla omzimba ahleli kuwe. Ngeke uphakapheke if uphume i-denominationalism, amagqwirha azawunibetha because you are too denominational minded. Let us be kingdom minded. Let us be not church minded. Amagqwirha amanyene emkhathini. Abaphakathi benza ngathi abazali napha ecaweni bathunyiwe, basuka from one office to destroy your church. Kodwa becawa abantu babizana ngamagama. Lolwani na olucalucalulo mzi kaXhosa uthi uThixo, let us unite. Asixhome izandla, xhome izandla, xhome izandla, xhome sathandaza ngoku, xhome izandla. AmaXhosa uthi uThixo mawabuyele ekumoyikeni kwakuqala. Uba amaXhosa athe ithatha iposition, iSouth Africa ngokwenene izawukhululeka. Ukuze iSouth Africa ikhululeke kumele amaXhosa aguquke abuyele entweni ebeyiyokuqala. Ndithetha amaKrestu mna nabemveli sibanye kuThixo, sibanye kuAmada, noba singahlulelana, noba singa-underminana, kodwa uThixo wethu mnye. Xhome izandla mthandazi. Ngizomela indlu kaXhosa namhlanje emkileyo esiXhoseni. Indlu kaXhosa iphambukile, imkile enyanisweni, nabathi bayashumayela bakhetha ukubhetela bashiyokona kona. Daswani ngazuthandwa mna. And maXhosa, I don't care noba ningangandithandi nonke, anizundenza kwanto, ndithuke nguThixo. Bendingeyo mali kakade, bendingeyo mali ezawuthandwa nini. Anyway nemali ayifani, akekho umuntu othatha isheleni bekhona 100. Xhome isandla. Cela wonke umuntu ongumXhosa sokuthandaza namhlanje. Sifuna iSouth Africa uThixo ayikhulule ngenxa yamaXhosa aseMthatha asaveza inyaniso. Namhlanje ngalomhla we-16 kuMarch sithi indlu kaXhosa mayibuyele ekoyikeni uThixo ukuze iSouth Africa behlukane ne-national sin. I-national sin yamaXhosa namhlanje sizawuthandaza aze uThixo aguqule amaXhosa asabambele ngesichiba, a-competitive, anepower manga,
azi-power mongers athanda izikhundla kunokuthanda uThixo. Xhoma isandla sakho. Sesiyathandaza. Ngizawuguqa mnamthuko. I want to kneel down. Ndimele indlu kaXhosa. Yonke indlu kaXhosa eyonileyo ndiyayiguqukela Mthatha. Ngegama likaYesu ndiyiguqukela isizwe sikaXhosa esalahla ukamata, sakhonza iminyanya ebinganqulwa kwaXhosa, ebihlonitshwa, inikwa imbeko, ukude nengcwaba lingakhonjwa ngomnwe, likhonjwe ngenqindi, nesibhakabhaka sikakamata besingakhonjwa ngomnwe, sikhonjwa ngenqindi. Bayaphi ubuXhosa? Zayaphi morals? Zayaphi moral values zamaXhosa? Zayaphi inhloni emaXhoseni? Bayaphi ubuntu emaXhoseni? Yayaphi imbeko emaXhoseni? Yayaphi imfundiso emaXhoseni? Kodwa namhlanje uyehova uThixo uyayibona inhliziyo yami ngesizwe sakuthi esiphalalayo siba sona siyaphumelela. Thixo kanzikana, Thixo kanzikana kagabha, Thixo kakhulile kamajeke, Thixo okhokho bethu, Thixo abazali bethu, sikhupha kuwe esinhlekweni Mthatha ngenxa yesizwe sakwaXhosa esalahla wena Thixo, saphapha nophoyana Western civilization, sashiya iziseko zobuXhosa, bawela kwimpucuko ebingadalelwanga bona. Sasinje isizwe Thixo ngenxa yamaXhosa amkileyo kuwe kwizimiso zobuXhosa, aphaphela Thixo bambi abangenguwe Thixo kaAbraham, Thixo kaIsake, Thixo kaYakobi, Thixo kaMaqoma, Thixo kanzikana, Thixo kamajeke, Thixo abazali bethu. Sisanqola wena eMthatha. Izithixo ebezinqula ngamaXhosa, Thixo namhlanje maziphelelwe ngegama likaYesu. Zonke ii-altars abanqula kuzo, izitatyu eSouth Africa, bonke abanqula izinto ezidalwe nguwe, benzele inceba, baxolele, baguquke, babuyele kuwe Thixo ophilayo. Wanamhlanje ke Thixo ndiyadala in the realm of the spirit, zonke principalities, zonke powers and authorities, zonke rulers of darkness, all territorial spirits ezicontrola isizwe sakwaXhosa ndiyazidestroya ngenxa yalesevisi eseMthatha. AmaXhosa ase-Eastern Cape, AmaXhosa ase-Western Cape, Thixo waxolele, uyisele ukukwazi, ukuqonda, ukukoyika nokukholisa ngawe wedwa Thixo wesizwe sakwaXhosa. Mazithi ezinye izizwe ngenxa kaXhosa Thixo zizuze okuphiwe amaXhosa nguwe Thixo. Namhlanje bawo xa linganga ilanga othe weva Thixo lentshumayelo, akwaba Thixo bazoguquka, bangayilwi into ephuma encwadini yawo. Le ntshumayelo somandla wayibabala ngomntaka Mkhayi ukuze ngezintsuku solahlekiso silande kwi-archives ubuXhosa bethu. Siyabonga moya ingcwele, in Jesus name, amen.
bangaba bangcwele uthi apha kuni ezinto ezithethwa apha ndiyazingqina ngicela ukuguquka ngaze apha sibhale inkonzo. Umntu othi ngicela ukuguquka Madikiza jongani bangcwele abantu abathi asinazinyanya bayaxoka. Ndingumthiyana uzengelo mahlangabeza ukomondo nozulu bendinezinyanya ndingasindiswanga ndinezinyanya ndisindisiwe. Izinyanya zam azijikanga ndakusindiswa zibe ngamadimoni.